Jadi sekali lagi tujuan diri sampean mau ngelamar, iya. Aduh. Ya ngalangot lima anya lamalan nalek lanya aku lamuk ngalamuk milung. Lalu emang nit lima atau cukul nggak nit lima yang ngajar lima jalak buat kali bawa langsung itu lewi lelang dah. Hah? Aduh, aduh, aduh. Adanya mek ayam meranuk mengini mem ada puyeng lu mah. Ih. Ayo hi. Jangan nep milung. Jelakan jalak baik nyukul lelak jali enggak dijelakan nek mak nyak mo nik mo nyak mak ngat nek nik nik alak nek mak nek ila. Ya kalau ngomong yang jelas apa romana, kalau ngomong maka gak ada yang jelas pisan dah. Kalau ngomong emang dari sononya memang lagi marah-marah bae, orang pergi dari pagi sampai sekarang baru nyampe. Lah ibu kan yang suruh jam 5 subuh-subuh, katanya nungguan eta heula eta keur mandi encan anggus. Oh, karunya ditinggalkeun cenah. Mana yang namanya Jaka Tembilung ini? Iya nggak salah. Karena mau begini aja Lung. Serahin aja Dewi Lelasari dan secara baik lamaran raja aku mah asal udah diterima gini, tinggal minta apa aku diturutin sama dia mah. Iya. Yang penting mah mau aja. Yang penting mah Lelasarinya mau, jangan pakai nolak. Lah kalau pakai nolak mah lah udah pasti itu mah. Lah emang ah. Kita jauh-jauh datang dari namanya dari Tawang Gantungan ke sini, buset kalau nggak sampai hasil mah malu pulangnya ge. Malu-maluin. Yang di rumah mengharap-harap katanya bapak lu mah lagi usaha pulang kagak bodit pisan mah ya ilah mendingan modar bapak lu. Kagak dibukain pintu aduh. Ya, kalau si Oli Oli Honam tukang trompet deket dia mah nggak dibayar ke bagian. Bagian dia mah. Yang penting asa diajak nabuh asa. Yang penting mah nabuh katanya bulan apit begini mah perenya lama banget. Jaka Tembilung dah mohon dah mendingan secerain secara baik-baik, terima aja lamaran dari raja aku. Ih, denger dulu omongan aku, dengar. Bukan apa-apa, udah nggak sabar ini, udah pengen berantem dari setadi. Udah ngopi, udah makan-makan sampai 2 kali. 2 kali makan. Lah berantem mah belum berantem-berantem, yang nonton kayak udah buasan kali. Is, tenang, tenang. Tenang, ada bagiannya. Itu sisain Edi lele, jangan dihabisin, mau dibawa balik. Kesukaan itu. Kalau sama lele udah nggak ngasuh makan. Nggak ada wak kresek. Emang kesukaan itu ikan lele. Jadi maksud diri sampean Jaka Tembilung, sebenarnya ini di Tegal Growong udah diadain sayembara. Siapa yang bisa mengalahkan diri aku Jaka Tembilung, kalah pagi jadi ama Lelasari, kalah sore jadi ama Lelasari, tanpa mengeluarkan biaya sepeser pun. Wow. Jadi ini sampean yang bakal jadi palang dada adanya sayembara. Bener. Usut tebang kayak gini lah, abang be kagak menang mengelawan. Ya bang, orang sekebal sama bajunya. Udah kalau mau mundur we Kang, di belakang situ tuh. Belakang situ. Liatin be, liatin. Liatin aja bagian ini mah tebang urusan kayak gini mah kecil, saya mah bari meleng. Bari meleng. Soalnya belakang dong katanya nu nyampur sama siapa kayak Pak Yanto kan ada. Kali deket Pak Yanto mentar jajan-jajan. Ah, iya, rokok-rokok aja mah dapet kali. Ayo sono kan sama sama. Iya. Kalau akang sono, ih tenang we, no, deketin Pak Sumardi kayak kali dibingkisin di telur kelak telur. Nyanyi akang yang mau ngelawan. Iya, tenang aja deh situ mah. Nyanyi nyaya mundur aja mundur. Nyaya munun munun. Mundur. Iya munun. Mundur, mundur. Mundur. Iya munun. Ah. Yang hilang temen yang ali macam angal itu juga. Allah bener. Ini nama kayak gini nggak bisa nyanyi aduh. Ih. Mau dengerin? Bentar lagi kita mau nyanyi ya. Emang bisa? Lah, Mi. Ya. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi mah ibu lah di mana-mana di mana kita. Amit-amit, bini lu lagi bunting kapan? Ih, cuma jangan diomongi. Diomongin. Ini juga di Aki mah amit-amit terus kagak putus. Nih dengerin kita nyanyi nih, dengerin nih. Nih. Nah, nyanyi apa sih? Ngoyangan domlet, ngoyangan domlet. Nah, enaknya. Ih, ngoyangan domlet, ngoyangan domlet. Rapnya? Rap, Iya. Mang Neni paling aceng. Bukan begitu. Hah? Bukan begitu. Gimana? Aduh, Mang Nedi paling ganteng, paling gaceng. Salah. Salah, paling ganteng. Mang Neni paling ganteng. Buset ya. Udah jangan nyanyi, ah nyanyi kayak begitu dia masalahnya ngawur. Nyanyinya ngawur sekalinya orang kata jangan ganteng. Iya, kalau ganteng. Lo kon kagak gaceng-gaceng. Aduh. Ya cembilung. Malah curhat. Benar ini mau diadain sayembara berarti Jaka Tembilung mau modar ini di sini. Ih, coba aja. Ah, coba-coba. Ayo, macam-macam ini. Ayo. Ayo, siapa lagi? Ayo, siapa lagi yang mau maju? Ah! Mana baru mulain malu aku ini mah. Waduh, mulai nih. Waduh. Waduh, kuat juga nih. Aduh, aduh. Aduh, ampun. Oh. Wah, susah sama jatuh rupanya ini. Aduh. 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 Kalau udah nggak kuat memundur atuh yi. Nuning mamu. Yeah. Aduh, ini makanya ya. Ini makanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Deddy. Balik aja. Waduh. Ayo, siapa lagi? Siapa ini? Tuh gitu. Apa ini? Daripada kita berantem makasih tukang trompet melambung baik. Karena mendingan kita main adu pukul aja, siapa yang menang siapa yang kele tuh di situ kesaktiannya, pokoknya siapa yang menang lah. Ini mah kalau emang udah dikasih dibangkit dia balik. Pasukan rupa-rupa yang namanya setan. Maksudnya Karena emang kita mau adu pukul aja ya, mau depan apa mau belakang gitu. Tinggal pilih, kalau emang resepnya belakang ge, kali mau depan tuh gitu. Tinggal semaunya aja, kita mau bebas diapain ge. Ah, samping boleh kalau mau. Boleh kalau demen mah. Aduh, aduh. Maksudnya Ayo pukul lah, udah jangan lama-lama ngomong bae. Udah pengen banget ngomong bae lu di sedari ya. Putih. Iya, tahan. Iya gitu. Waduh, kuat juga. Bengek rupanya. Ya, pantesan. Aduh, ini kan sakit juga ya. Ah, kali mah memang sakit mah baru sekali, kedua kalinya mah enggak biasanya mah ya. Biasa pertama mah sakit. Emang biasanya mah kalau sekali mah sakit, kesononya mah kadang-kadang suka tibra. Ah, mukulin mah goblok. Jadi mah pikiran ngeres bae dah. Ya itu Bang Gambang ngajarin. Ayo tuh ge lagi tuh. Lagi. Wah, bener ya. Kedua. Meriang. Lah ini mah lama kelamaan mah nggak boleh diturutin bae ini mah. Lah ya mungkin lama mungkin sakit anehnya. Udah segitu aja ya. Kalau ada salah mau dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi ya. Kalau ada umur kita panjang boleh kita menumpang mandi. Lah mandi mulu. Aduh, aduh, aduh. Ayo. Mari. Kita mau ngomong balik duluan we ah. Lantar bareng atuh yi. Ah, bagian kita mah taruh berantem kayak keleh anehnya malu. Malu. Ah. Mana makan habis dua piring. Di mana makan paling banyak saya makan lauk nasi di bawah ongkoh nasi ongkoh atas lauk lagi bae. Wah, jadi sekarang saya mau bayar balik duluan bagian nggak dibayar ge antar, kalau emang ada yang ngebayar titipin deh sama si anu tuh ade rebab. Emang dasarannya rumahnya deket sama saya di Kerawang. Ye, bareng. Enggak, ah, saya mau balik duluan bagian ah. Ye. Enggak, anu bini kita mau beranak ah. Buset. Waduh, Jaka Tembilung bener-bener ayo.